Selle saate toob sinuni Volkswagen, sest tõeline areng saab alguse tähendusrikastest vestlustest. Praegu leiad aadressid volkswagen.ee eripakkumise. 10 meie populaarseimat mudelit ilma registreerimist tasuta. Tere head kuulajad, käes on oktoobrikuu ja Geeniuse digisaade on siin oktoobrikuu esimese saatega. Täna on saatejuhid Ants Laugas, Meelis Vellemäe, Glen Pilvre ja millest me räägime sellest, et AI on jälle läinud targemaks ja teeb selliseid trikke meie silmade ees, et ei teagi, kas uskuda või mitte. Meelisel on saanud jälle ühe uue telefoni ja see peaks olema väga huvitav või siis ka mitte, ise otsustate. Glenni on väntsutanud suurkorporatsioonid siia sinna, aga läbi nende raskete väntsutuste on ta ikkagi jõudnud meie saatesse ja see saaga, mida ta räägib, on kohati košmaar, kohati naljakas. Eks me siis kuuleme ja kuulame, mida sellest õppida on. Meil on ka kuulaja kirju laekunud teilt, nii et selline saade tuleb täna 6. oktoobril Geeniuse digisaade. Nii hakkame siis uudiste rubriigiga peale ja tegelikult uudiseid on ju palju, iga nädal on palju uudiseid, millest me ei jõua rääkida, aga midagi me ikkagi võtame, mis on uudistest meie jaoks silma jäänud, kõrva jäänud ja ei saa mööda minna OpenAI uuest video genereerimise mudelist Sora 2, mis tuli nüüd äsja välja. Sora, meenutame, oli OpenAI ütles, et kirjuta lause, ehk siis mis see eesti keeles on, käsu viip või prompt. Ja Sora teeb sellest video, see tuli eelmisel aastal välja ja nüüd septembri viimastel päevadel ütlesid, et Sora on nüüd veel targem. Käes on Sora 2, mis teeb tõeliselt usutavaid videosid. Glen on meie AI korrespondent. Kas sa oled Sora 2 juba sees? Olen. See on koomalt naljakas, sest sinna ei saa ju sisse. No jah. Sinna saab sisse, kui sa vist paikned kusagil Ameerika või Kanada mandril ja siis pead ka omama kutsekoodi või nagu invite'i. Kas said kutse? Jaa, see kutsete saamine on muide naljakas, selleks on Redditis kutsete megatreed või kuidas ma siis ütlen, megalõim. Ja megalõim koosneb enamasti sellest, et kõik küsivad kutseid. Keegi ei anna. Ja seal on vist mingisugune tuhandeid küsijaid ja mõned andjad. Aga trikk on see, et kui sul kuidagi õnnestub, siis ühesõnaga sealt lõimest omale kalastada üks kutse, siis oled sa õnnega koos ja sa saad omakorda ka mõned kutsed. Nii et see tähendab seda, et sa saad siis uuesti sinna postitada ka mõne kutse, et panin ka mõned kutsed sinna rõõmsalt ja need kadusid sealt sekunditega muidugi. Ja kavalamad üritavad loomulikult ka kutseid kohe rahaks teha ja tahavad saata oma igasuguseid Revolutte ja PayPal'sid ja mida iganes ja siis öeldakse, et see kõik on skämm, nii et see on nagu omaette praegu mingi plahvatus susiseb seal juba mõnda aega. Kas sa tahad jagada, kuidas sa panid OpenAI uskuma, et sa oled ameeriklane või kanadalane? No ärme seda jaga, et see ei ole kõige olulisem, aga oluline on selle puhul pigem see, et sinna saab nüüd lisada oma näo, et tõsi, seda saab nüüd teha nüüd äpiga ja seda ei ole ma saanud proovida, sest et mul kahjuks ei ole vastavat äppi ja vastavat seadet praegu olnud, sest see on ainult iOS-i peal ja loomulikult ka eeldab siis, et ma ikkagi paikneks seal eelpool nimetatud asukohas. Mis see tähendab, et sa saad lisada oma näo? See tähendab seda, et sinust siis nende lidarite ja kõikvõimalike kaameratega, mis iPhone'i küljes on, tehakse siin face scan või näo skaneerimine. Okei, sa ei saa panna suvalist esimese pilti sinna. Ja sa ei saa panna pilte ja sa pilte võid laadida ka veebist sinna üles, aga ka loomulikult äpist. Aga sellisel juhul lükatakse tagasi kõik inimest meenutavad fotorealistlikud ilmingud. See oligi mu küsimuse mõte. Seda ei saa teha. Nii et sa saad siis ennast sinna skaneerida. Kuidas see täpselt käib, on raske öelda, et seal on võib-olla ka mingi selline kerge kontrollskeem, mis siis just kui valideeriks, et see on nüüd reaalajas tehtud sellest inimesest, kes väidab, et ta on see inimene. Ja kui sa oled selle inimese sinna siis paigaldanud, sa saad endale panna sellise hashtag nime ja selle Sora nimetab neid siis cameodeks või ma ei tea, kus eestikeelne tõlge on sellele sõnale, selline mingisugune digitaalne avatar. Ja põhimõtteliselt on sul siis endal valida, et kas see sinu cameo on siis ainult sinu kasutatav, edaspidi sinu sõprade kasutatav või siis võivad seda kõik maailma inimesed, kes parajasti Sora 2 kasutavad seda cameot kasutada. Ja kui sa seda avalikuks teed, siis see tähendabki, et sa võid tagida teisi ja teised võivad tagida sind. Ja siis sa saad põhimõtteliselt teha nüüd nende üles laetud cameotega, mida sulle siis sülg pähe toob. Aga kas see
mis sa teed selle kaameratega, mis on su telefoni küljes ja lidariga, annab nagu garantii, et see on siis päriselt see kasutaja või noh, mingisugusegi garantii, et see inimene on olnud selle kaamera ees, kui ta seda on jäädvustanud, mitte et me ei kasuta mingit võõrast kujutist või. Ma nagu väga ümber nurga jõuan sinna, et see on natuke nagu mida teeb Veriff ju, et aitab inimesed tuvastada. See eesmärk peakski olema, eks ole. Yeah. Seda küll jah, et noh, ta ei ole ilmselt siis nii, ta ei pea olema nüüd nagu isikusamasus võib-olla päris sellisel tasemel, aga seda küll, et ikkagi kui sa ennast sinna siis laed, siis on, et sa Sora jaoks valideeritud selle inimesena ja nüüd see on siis sinu enda kätes, kui palju sa annad luba ennast kasutada. Nii et noh, kui sa näiteks juhtumisi oled Brad Pitt, eks ole, sinna ennast avalikuks teed, siis ilmselgelt pärast on pool maailma täis Brad Pitti, kes teeb kõik võimalikke asju, mis võivadki olla usutavad. Et täna loomulikult seal põhitegelane on Sam Altman ise, keda siis kujutatakse kus iganes ja mina ka prooviks, vaatasin, kuidas härra Altman eesti keelt räägib Tallinna tänaval ja nagu räägib täiesti adekvaatselt ilma mingi aktsendita ja intervjueeris inimesi Sora 2 teemadel. Ja ütleme, see teema, taust selle uudise on ju see, et kui palju me saame usaldada neid videosid, mida me oleme internetis, sest seal on ju mingisugused inimesed ja tunneme, et Sam Altman on püüdnud teha seda strateegilist käiku, et ta on oma kujutise loovutanud sellele sinna mootorisse ja siis me kõik võime tema kujutisega teha igasuguseid nalju, nagu sa kirjeldasid just. Ehk siis, mis võiks võtta maha selle pinge, et see on okei, kui meie kõigi kujutised on kuskil veidrates kohtades videotes, sest see on ju AI, aga see ei peagi tõsine olla. Just, aga muidugi need kujutised näevad ikkagi väljagi no erakordselt realistlikud, et seal ei ole nagu põhimõtteliselt inimene, kes kahtlustada ei oska, et nüüd võib-olla saab sellest tõesti aru, et Sam Altman ilma aktsenti ilmselt eesti keelt ei räägi, aga kui sa vaatad nii-öelda tuntud inimesi ingliskeelsetes olukordades või kusagil, nad ongi täielikult realistlikud ja see äpp tegelikult loob nagu sellise, kuidas ma ütleks, TikToki laadse feed'i, et sa põhimõtteliselt võidki jääda neid ju scrollima ja kuna piiriks on fantaasia, siis tõesti seal on lõbusaid klippe ju metsikult palju ja tegelikult annab see võimaluse nüüd kõigile, kes ei taha, kel tuleb nagu lollakas mõte, ta ei taha seda päris kohe teostada, aga ta kirjeldab selle mõtte ja ta saabki selle teostatud. Nii et ma saan nagu täiesti sellest nakkavuse või sõltuvuse punktist aru, et mõtle ise, sa saad ennast panna nagu kuhu iganes tegema, mida iganes. Ja nendele klippidele siis on ka nüüd genereeritud täiesti usutav audiotaust, et nagu ma juba mainisin, eesti keel ju kõlab audiona. Kui sa kasutad siis ütleme mingisugust muud prompti või viipa, kus ei ole võib-olla mingit otsest tegelast, aga kirjeldad mingisugust meeleolu või midagi, siis on seal taga täitsa filmilik muusika, rääkimata mingitest animeklippidest. Ma proovisin ka siin teha mingid jaburaid klippe Roosast, Panterist ja Snoopist ja nii edasi. See kõik toimib täiesti usutavalt, nii et kui ma täna tahaks teha mingit reklaami, kus aegluubis piim krõbuskit peale langeb, see on ainult ühe lause küsimuse nii-öelda esitamine pluss kõik need heliefektid, mis seal taustaks on. Muidugi praegu seal on resolutsiooni piirangud, ta on siis plusspaketile ja ma ei tea, kas ta on tasuta paketile ka olemas samade piirangutega, et 9 või 10 sekundit ja resolutsioon oli kindlasti mitte üle 720, aga pro-paketis saad sa vist juba täna rohkem, kui sa neid kreditseid loovutad ja ilmselgelt, kui juba nagu lai üldsus saab seda kasutada sellisel tasemel, siis pro valdkonnas on see ju ilmselge, et see muudab maailma jälle. Kas pikkus saab ka pro-paketis rohkem kui 10 või? Pro-paketis peaks saama ja see on seotud kreditsitega, kuna mul ei ole pro-paketti, siis ma selles väites ei ole 100% kindel. Ma lihtsalt olen kunagi kuulanud mingit intervjuud kellegiga, kes ütles, et selliste videogeneraatorite kõige suurem probleem nagu firmade jaoks on see, et kui mida pikemaks see klipp läheb, seda keerulisemaks läheb, ehk siis 10 sekundit pidi olemegi selline nagu maksimaalne limiit, et peale selle juhtub üks kahest asjast, kas ei ole enam usutav või siis see läheb nagu nii-öelda matemaatiliselt niivõrd keeruliseks, et ta see kulu, energia ja compute power'i kulu läheb nagu hüppeliselt üles, eks ole, et sellepärast nad ei tee seda pikemaks tavaliselt. Täitsa võimalik, aga ütleme ka täna selliste lühikeste efektsete klippide jaoks, mille üks selline, kuidas ma ütlen, turulava olekski ju reklaam. Seal see toimib nagu ideaalselt. Just. No tead, ma
nagu alati väga huvitatud sellest, kui jällegi tuleb uus mudel välja, räägitakse nii palju head sellest, sest mul on selle videogeneraatoritega, ma vist paar nädalat tagasi või 6 aega tagasi proovisin ühe ürituse, sihuke seminar, konverents, taoline asi, introvideot teha, kus on see kontekst, sa tahad näidata seda full HD resolutsioonis, veel parem 4K-s, teha mingisugune 10 või 15 sekundiline video. Ma proovisin läbi Sora, proovisin läbi Veo ja no tegelikult oli see kasutamatu. Et kui sa võtad niimoodi, et sa saad teha lausest nii ägeda video, et AI teeb seda, siis on see vaimustus jah. Aga kui ma mõtlen nii, et mul on vaja nüüd päriselt mingi asja jaoks usutav video teha, siis ma alati jõuan mingisuguste vigade, artefaktideni, siis ta ei saa mu skriptist aru või promptist aru, ta teeb veidraid asju. Ja kas või näiteks ma vaatan Sora 2 neid näidisvideosid OpenAI lehel, kus on tehtud siis promptiga, inimesed mängivad rannavõrkpalli. Kõik on nagu usutav kuni viimase sekundini, kus pall põrkab liiva peal nagu põrkaks asfaldi peal. Mis ma tahan öelda, et ta nagu veel on samme minna, et ta asendaks päris filmikaameraga filmitud materjali. Küll aga ta asendab võib-olla sellist arvutigraafikat ja ütleme siis fiktsionaalset mingit sisu. Ja no praegu need näited või aspektid, mis sa mainisid, väga asjakohased, sest ka nende minu testitud näidete puhul, no see sama Sam Altmani intervjueerimine tänaval päädis ka sellega, et kui alguses Altman küsis, et mida te arvate Sora 2-st ja vastas siis nagu juhuslik inimene, siis millegipärast poole pealt kehastus ta ise vastajaks. Seda olen mina ka märganud. Ehk ta läks nagu roll natuke segamini, eks ole. Ta on lihtsalt nii kõva mees, et ta teeb mõlemad. No just, aga see on täpselt see nüanss, et kui ma nüüd tahaks nagu päris sellist klippi genereerida, siis esimesed 3 sekundit ma oleks nagu ruigaks rõõmust, et ongi see, mida ma tahtsin, aga siis see intervjueeri äkki ise vastab ja see kindlasti ei ole see. Ja noh, tänase seisuga võib-olla oleks mul nüüd hakata väga raske talle selgitama, et tee see ümber, aga võib-olla see ka õnnestuks ja samamoodi see animeklipp, mida ma seal proovisin teha mainitud tegelastega, kes siis seal Roosa Panter ratsutas mingi mängu hobusega ja nii edasi, nad hüppasid ühte suurde pesumasinasse, mis oli tänaval, aga nad hüppasid läbi kinnise luugi. Ehk et millegipärast luuk oli kinni, et noh, see klipp nagu oligi selline, et hüppasid sinna sisse, siis pesumasin pesi neid natuke, nad tulid sealt välja ja nende värvid olid ära vahetunud, et siis no Roosa Panter oli valge ja Snoopy oli roosa. Aga välja tulid nad ilusti läbi lahtise ukse, aga millegipärast sisse said nad läbi kinnise ukse. Noh, täiesti jälle nagu absurdne viga, aga seda artefakte seal on. Et su prompti lugedes on võib-olla kõik õige. Et ta teeb kõik õigesti, mida sa oled kirjeldanud, aga inimvaatajale on see viimane protsent sellest nagu puudu, et see oleks tegelikult usutav ja õige. Ma ütlen, võib-olla ei ole ka ju pro kasutaja, et on seal võimalik võib-olla seda ka siis tuunida mingil määral, sest praegu sellest laiale rahvahulgale, kes siis saab maagilise invite koodi, seal on ikkagi võimalus mul ka täna ise lisada siis nagu pilte või mingit konteksti. Aga ilmselt see on ikkagi aja küsimus ja treeningandmete küsimus, aga muidugi see, et eesti keeles üldse härra Altman hakkas suhtlema, tähendab ikkagi seda, et treeningandmed on väga globaalsed. Mis seal süsteemis ju on, sest enamik klippe, mis seal praegu levivad, on ikkagi ingliskeelsed ja seal muidugi tuntud inimesi on ikka kõvasti rohkem, et need kindlasti ei piirdu siis ainult Sam Altmaniga, seal on põhimõtteliselt ikka väga paljud tuntud inimesed on ennast sinna ilmselt siis ise lubanud lisada, et ennast seal kasutada, et ongi nagu naljakas ja võib-olla see mõnes mõttes ongi siis omamoodi tõstabki selle usutavuse sellise lati kusagile mujal, et kui me kõik teame, et kõikiga saab kõike teha, siis me nagu teamegi, et me nagu ei usugi enam midagi või et muidu olekski niimoodi, et me siis usumegi, et seal Donald Trump kõnnib kuu peal on ju ja siis kui see oleks mingi erandlik nähtus, siis me jäämegi seda uskuma, aga kui lõpuks kõik kuulsused kaasa arvatud meie ise kõnnime kuu peal, siis me saame väga hästi aru, et see on ikkagi natuke nali. Jaa, nii ta on. Ootame ka uusi teateid siis sellest visuaalsete AI mudelite arengust. Lähme järgmise teema juurde ja Meelis, sina, jälle on sul üks volditav telefon, jälle tuleb see Hiinast, jälle on nagu seda lugu me oleksime kuulnud, aga tegelikult vist on tegu ühe, ma ei tea, kas tippmudeliga või siis kes kandideerib sinna tippude sekka volditavate premium telefonide kategoorias või kuidas sa ütleks, Meelis? Jah, ei saa öelda võib-olla, et ma jälle oli mul üks volditav, mul pole aasta otsasti volditavat olnud. Seda küll, aga mis mudel sul nüüd on? Honor Magic V5, mis on siis järjekordne Hiina tootja
ja eelmine aasta ma sain siis testida Magic V3 ja siis see mulle väga meeldis ja see oli esimene alla sentimeetri, kokku volituna alla sentimeetri paksusega volitav telefon ja see ikkagi oli nagu inglise keeles öeldes mind-blowing, kui ma seda oma käes hoidsin, sest tol hetkel oli see nagu konkurentsitult kõige õhem ja siuke esimene telefon, mis päriselt jättis käes tavalise telefoni mulje, kui teile kokku volditud, eks ole. Siis sel aastal on ta tehtud natukene veel õhemaks, natukene veel kitsamaks, aga see vahe on nüüd eelmise aastaga väike ja vahepeal juhtunud ka see, et Samsung tuli oma Fold 7-ga müügile, mis on väga edukas, mis tegelikult oleme võib-olla ära harjunud sellega, et volditavad telefonid ongi nüüd nagu hästi õhukesed ja kitsad ja see on nagu uus maailm ja see on nagu tavaline juba praeguseks ja sellepärast võib-olla see Magic V5 nagu enam sellist ohoo-efekti ei tekita, vaid see ongi see, et ahah, et noh, tore äge telefon, sest et ta on täpselt selline nagu ma ootasin. Ja loomulikult, kui me võrdleme seda nüüd turuliidriga, ehk siis Fold 7-ga, siis ta on natukene ümaramate servadega, mis tähendab, et ta natukene on võib-olla mugavam käes hoida. Samal ajal on ta ka hästi natukene tundub laiem võib-olla selle ümaruse poolest, et see on nüüd maitse asi. Minu arust on mõlemad nagu käes üsna mugavad. Avada on Honorit veidi mugavam, sest et see hing on ta lihtsalt nagu natukene selline paindlikum või natukene pehmem võiks öelda, et ta ei ole küll mingit pidi nagu nõrk, ta on väga tugev hing ja väga hea hing, aga lihtsalt see esimene hetk, kui sa Fold 7 lahti teed, seda peab kangutama, eks ole, siis Honorit ei pea niimoodi lahti kangutama. Ja kui me räägime ekraanidest, ekraanid on head, täpselt sama suur väline ekraan kui Samsungil, 6,43 tolli. Külged suhte poolest täpselt paras. Sisemine ekraan on natuke väiksem, 7,95, Samsungil on täpselt 8, aga tegelikult vahest nagu kasutades aru ei saa. Eredus on mõlemal ekraanil väga hea, loomulikult ütlevad mõlema puhul, et 5-5000 nitti, aga 5000 nitti see kunagi päris kasutuses ei näe, eks ole, aga ta on väga okeid. Kõigil volditavatel on see värk, et sisemised ekraanid on natuke väiksem eredusega kui välimised, aga minu arust oli see nagu filmi oli täitsa okei vaadata, et ma kasutasin seda, kui ma Saksamaa käisin lennukis, vaatasin seal Netflixi ja nautisin Airportiku Starlinki ja siis see töötas kõik üsna hästi, eks ole, selle suurema ekraani peal, kuigi tegelikult see ekraan ju, kuna ta on kandiline sisemine ekraan nagu ikka volitavatel, siis video iseenesest ei ole ju oluliselt suurem kui tavalise ekraani peal, aga kuna ta on suurem ekraan ja tal on kaasas ümbris, millel on selline kaamera, selle rõnga ümber on selline välja keeratav rõngas, mida saab kasutada alusena, siis ma sain seda nagu mugavalt sinna lennuki toidulaua peale või selle väljakäiva laua peale toetada ja siis vaadata, eks selle filmi seal, et oli päris mugav. Nüüd, kui kõik see on nagu väga okei. Võib-olla paar sõna võib rääkida kaamerast, et kaamerad on kui me võrdleme jällegi Fold 7-ga, mis on nagu paratamatu, siis esikaamera, põhikaamera on siis 50 megapiksline, samuti ülilai nurk ja kolmekordne optiline zoom on 64 megapiksline ja kui me võrdlesin pilte, siis kui võrdles Samsungi suuremate megapikslite arvu ja natukene valgema sensoriga, siis tegelikult üsna sarnane oli see põhikaamera pilt, et ühe kord oli üks parem pildi, kord oli teine parem pildiga, mõlemad tegid väga head pilti. Ja kui võrrelda zoomi ja siis ülinai nurka, siis seal ikkagi enamasti, eriti kui vähegi kehvem valgus on, siis Honori suuremad megapikslid ja suuremad sensorid tulid seal ikkagi esile, eks ole, nii et tegid natuke parem piltid. Üldiselt komplektina on kaamerad paremad kui Samsungil. Teine asi, mis on parem, on aku, 5820 mAh aku, et varem kunagi pole volitud telefon nii suurt akut olnud. Et see on 35% äkki suurem kui on Samsungil ja seega kestab kauem, küll mitte 35% kauem, võib-olla kuskil 40% kauem, aga see tähendab ka seda, et saad ikkagi pool päeva kuni päeva, palju sa kasutad, eks ole, rohkem hakkama selle akuga. Ja laadimine on päriselt kiire, et kui siin eelmiste Hiina telefonide puhul oleme kurtnud seda, et kui seal on 100 vatti laadimine või 60 vatti laadimine, siis peab selleks, et sellega seda kiirust saada, peab olema, eks ole, selle tootja enda laadija. Et universaalslaadiga reeglina ei saa, et OnePlusil on see eriti hull, et 100 vatine laadimine kukub tavalise USB-C Power Delivery'ga 20 peale, eks ole, siis siin on ikkagi nagu hästi, et kui maksimaalne laadimiskiirus on 66 vatti ja kui ma panin sinna minu 2 65 vattist laadijad, mis kodus olemas on, proovisin mõlemaga, üks on Satechi ja teine vist Ugreen ja mõlema puhul ütles mulle telefon, et ma laen nüüd 60 vatiga, nii et nagu ja päriselt saab nagu kiiresti aku täis, et ikkagi tunniga saab selle suure aku põhimõtteliselt täis. Nii et selles mõttes on hästi ja ka juhtmeva laadimine 50 vattine
muidugi Honor enda juhtmeplaadi, aga teist laadijatega on 15 vatti. Ja üks asi, mida sellel telefonil on ja mida Samsungil ei ole, on see, et puutepliiatsi tugi, mis sel aastal Fold 7 ära võeti, et sellele mõlemal sisemise kui välisekraanile puutepliiatsi tugi, mida ma proovida ei saanud, sest mul pliiatsid komplektis ei ole ja pliiatsid Honor mul ei saatnud, aga väidetavasti töötab üsna hästi. Probleem muidugi on selliste väiksemate hinnatootjate puhul ja Honori puhul eriti on see, et tarbikute saadavus on hästi kehv, et näiteks puutepliiatsit, ma ei teagi, kas siin meie regioonis on saada, aga näiteks neil on Honor pakub ka juhtmevaba või magnetitega ümbrist, mida saab siis nagu MagSafe'i tarbikuid kasutada ja seda ümbrist Skandinaavia ja Balti riikide turul ei pakuta, nii et jällegi sa pead kuskilt Hiina e-poest seda otsima, eks ole, et see on nagu veits kehv, et nagu selline globaalne tarbikute saadavus on kehvem kui Samsungil või mõnel teisel suuremal konkurendil. Ja kõige parem osa tegelikult eelmine aasta ma ütlesin, et ära osta Honori telefoni, sest et tarkvara oli hästi kehv, et ta oli bugine, suure ekraani peal asjad ei töötanud korralikult ja sel aastal kõige suurem hüpe on ikkagi tehtud tarkvara, sest see on tehtud väga heaks. Samsungil on veel endiselt rohkem erinevaid lisavõimalusi ja saad sinna panna Google Lock äpi ja laiendada veel, aga Honoril on kõik see tarkvara asi, mida ma eelmine aasta kirusin, on nüüd nagu väga hea, kõik töötab suurepäraselt. See multitasking ehk siis mitme äpi sisemisel ekraanil kasutamine on tehtud väga heaks ja ma julgeks öelda, et see on parem praegu kui Samsungil. Võib-olla ise kõige parem, mis üldse olemas on, et ta töötas nagu ülihästi, seal on mingid kiiksud on, mis on nagu üsna hiinalikud, et osad asjad avavad nagu vaikimisi õljuvas aknas, võiks avada täisekraani peal, aga neid võimalusi, kuidas neid aknaid avada ja kuidas 3 äppi korraga kasutada niimoodi, et üks võtab näiteks 80% ekraanist ja 2 tükki siis 10+10 ja saad ühe näpuvajutusega neid omavahel vahetada ja kõik see töötab nagu suurepäraselt. Lisaks saad sa panna siis ühe hõljuva aknad ja 3 akna kohale ja kui sa paned mitu hõljuvat aknad, siis teised aknad minimeeritakse, aga neid ei panda kinni, eks nad jäävad see väikse ikoonina nagu hõljumu ka. Et kõik see nagu töötab suurepäraselt ja kogu see nagu asi, milleks lood on, et kasutada siis seda suurt ekraani mitme äpi jaoks, see on ikkagi nagu väga hästi läbimõeldud, töötab palju paremini, kui töötas eelmine aasta, seal on tehtud suur hüpe. Ja kui nüüd rääkida lõpuks siis hinnast, siis hinnaga on nagu ka selline omamäärane värk, et turud on erinevad ja Eestis või üldse nagu Euroopas Honor müüb või soovitab seda, soovituslik müügihind on 1999, mis on nagu veidi sarnane Fold 7-le, aga kui me vaatame turul ringi, siis operaatorite juures on Fold 7 ongi 2000 või üle ja samal ajal see Honor on Elisas, kus ta on ametlikult Eestis müügil, on 1699, eks ole, ja teistest e-poodidest ostes saab Samsungi natuke odavamalt, aga samas tuleb arvestada seda, et Samsungil on 12 giga RAM-i ja 256 giga sisemälu ja Honoril on 512 ja 16 giga, nii et see on ka võib-olla asi, mida silmas pidada. Üks asi veel, mis Samsung on nagu, mille poolest Samsung on alati olnud nagu eriline, on siis TEX ehk siis see nii-öelda taskusse mahtuva arvutiks tegemine, eks ole, et sa saad USB kaabliga või ka juhtmevabalt ühendada teleka või suure monitori külge ja kasutada nii-öelda desktopina, siis Honoril on sama asi olemas. Küll One UI 8-ga tulnud uus Samsungi TEX on mugavam ja parem, aga Honori Magic Desktopi nimeline asi töötab täpselt samamoodi. Et lõpptulemus on see, et kumba osta on nüüd maitse asi, et tarkvara poolest on Samsungil võib-olla veel väike eelis, aku ja kaamerate poolest on Honoril eelis ja puututud pliiatsi toe poolest, eks ole. Aga positiivne on see, et lõpuks ometi on nagu ka olemas selline teine Eesti operaatori juures müüda volditu telefon, mille saab päriselt öelda, see on hea telefon ja sa võid seda osta, eks ole, et eelmine aasta ei saanud seda öelda, see on nagu tegelikult tore. Kuidas on, võib-olla sa mainisid seda, aga ma ei pannud tähele, kuidas on see volt sellel ekraanil, kui sa oled lahti teinud. See on ju põhiline küsimus, kas see volt on nüüd nagu kadunud, mitte häiriv? Mind ei häiri. Teda on tunda ja mingi nurga alt on teda näha, aga teda on näha vähe. Eelmine aasta ma ütlesin, et volt on väga väike ja palju väiksem kui Samsungitel. Sel aastal on jällegi Fold 7-ga on teinud Samsung suure hüppe ja Samsungi volt on üsna väike ja ma ütleks, et need voldid on sel aastal võrreldavad, et üsna sarnased. Mõlemad on suhteliselt väike, aga kui sa tahad, sa näed ja tunned seda ikkagi. Täna on meil siis saada suurtest volitavatest Fold 7, nüüd see sama uus Honor. Kas OnePlus on ka Eestis ju saadaval volitav? OnePlus lõpetas või ei teinud sel aastal volitavat telefoni. Nii et aga teoorias siis oleks eelmine olemas, kui keegi... Eelmine oleks, aga ta on ikkagi praeguseks võib-olla natukene jäänud ajal jalgu, et ta on
paksem ja võib-olla nagu selline eelmine aasta protsessor. mulle nagu meenub kuskilt, et ka Huawei'l on mingisugune 3 volditav telefon. Ja Huawei tegi hiljuti uue 3 volditava telefoni, ilmselt Samsung teeb ka varsti, aga see on teises hinnaklassis, eks ole. Aga see on, me räägime 5000 eurosest telefonist, eks ole, nii et. Ja ma hakkasin nüüd selle pärast mõtlema, et Huawei ja Honor ju tegelikult on nagu suhteliselt ühised kõrvad on neil, et kui see Honor no, kõrvad on, aga jah, üheski kohtusse ilmselt selle argumendiga ei võidaks, nii et. Ilmselt seal taga ikkagi teatav seos on, et Honor on ikkagi natuke siin regioonis selline uus Huawei, sest neid piiranguid ei ole. Nad on ka ikkagi visuaalselt sarnased ja ka tegelikult ka tarkvara poolest mingil, kuigi nüüd Honor on ikka puhtalt nagu Google'iga koostöös Androidiga, need ka Honor üritustel Google'i inimesed on kohal ja teevad palju koostööd. Loomulikult Gemini ja Circle to Search ja kõik muud Google asjad on siin peal, nende enda AI on nagu ikka Hiina tootjatel, fototöötus on väga korralik, eks ole, ja muud sellised asjad. Aga ja üks asi, mis oli veel huvitav, et kui enamus telefonitootjate AI asjad eesti keeles ei tööta, on samamoodi neil on siin märkmed äpid ja kõnetranspikeerimine, ma kasutasin seda mingi intervjuu salvestamisel ja inglise keeles nagu tegi mulle sellest ilusti tekstiks, aga muidugi eesti keeles neid asju teha ei oska, aga mida ta oskab teha on see, et on olemas selline äpp, mille nimi on Honor Translate ja see suutis küll kõnet tõlkida siis nii-öelda, kui ma rääkisin eesti keeles, tõlkis selle inglise keelde ja rääkis mulle seda juttu inglise keeles. Ja kui ma rääkisin inglise keeles oma vigas inglise keelega, siis ta tõlkis seda eesti keelde ja rääkis seda eesti keeles täitsa ilusti. Loomulikult tüüpiliselt AI asjadele see eesti keeles rääkib tädi oli kerge soome aktsendiga. Ma ei üldse imestas, kui seal on mingi Google'i mootor taga, eks ole. Aga tegelikult see oli üllatav, et see toetas nagu eesti keelt päris hästi, aga teised AI asjad eesti keelt ei toeta. Ja kui sa ennem küsisid, mis veel on või mida veel nagu, siis üks ongi see, et kõiki neid teisi asju OnePlus eelmine aasta, kuigi tal oli olemas volditav telefon, siis seda ametlikud Eesti turul ei pakutud ja seda Eesti operaatorid ei müünud erinevalt teistest OnePlusi telefonidest. Ja kohe on tulemas ka Google'i Pixel 10 Pro Fold. No aga ka eelmist ei pakutud meil. Ja seda ka minu teada nad ei too ametlikult nii-öelda operaatorite Eestis müügile. Et seda sa muidugi saab Eestis osta igalt poolt on kännukast ja nii edasi, aga kui ta tuleb oktoobris müügile. Et see on tegelikult teine alternatiiv, aga seda ma ei saanud võrrelda, seda praegu veel ei ole, eks ole. Aga jah, et minu jaoks oli positiivne üllatus, et see Honori telefon oli teinud päris suure hüppe edasi tarkvara poolest ja ta on tõesti telefon, mida võib kaaluda ja võib soovitada. Tarkvara toe poolest ka, et kui me küll ei tea, kui palju kinni peavad sellest, aga Honor lubab Samsungile 7 aastat softi uuendusi ja 7 aastat turvauuendusi, nii et päris tugevalt. Muide sellega kontekstis lihtsalt Gemini'st oli natuke juttu, muide Gemini on läinud viimasel ajal palju paremaks. Ma olen ka seda personaalselt hakanud kasutama nüüd ikkagi paralleelselt ChatGPT-ga ja ma võin öelda, et need kuulujutud vastavad täiesti tõele, et Gemini läheb hästi, et ma iseloomu saab juba nüüd kujundada, ta ei vasta enam nii kuivalt ja samal ajal on tal taga kogu see Google'i otsingumootori pool täpselt sama hästi nagu Google ise. Et see ei tähenda nüüd kuidagi, et ChatGPT oleks kehvem, aga ausalt öeldes nagu panen paralleelselt neid siin üksjagu nüüd võrrenud täpselt samade asjade puhul ja pean tunnistama, et ei ole enam sugugi niimoodi, et Gemini käsib kogu aeg siis liimida juustu pitsa peale ammu. Et täiesti adekvaatset asja ja nõu annab. Gemini on võib-olla ka sellist praktilist väärtust, et tegelikult ju just sel nädalal tuli välja, minust on ka Eestis nüüd saadaval siis Google Home'ile Gemini tugi, ehk siis Google Assistant asendati Gemini'ga, nüüd sa saad vabamalt öelda talle viska eesti keeles, mida sa tahad saada. Ma küll ei ole proovinud seda, aga võib-olla saab. Ja üks asi, ma ei tea, sina Glenn proovis ka mingi Samsungi kella, eks ole, et sina said oma Pixel Watchi peale eesti keeles Gemini kasutada, aga Samsung kella, ma kasutasin ka nüüd Samsung kella, võib-olla järgmisest järgmine nädal, sellel ei saa jälle, eks ole, endiselt. Oot, see on kummaline jah, ei Pixeli peal saab, aga loomulikult see eesti keel ikkagi piirdub nüüd häälevaliku osas sellega, mis seal täpselt on, et seal midagi väga toredat valida ei saa. Et kui sa tahad nagu rääkida, siis täna ChatGPT voice mode pakub rohkem. Aga niimoodi teksti... Seda sa ei saa kasutada kellas, eks ole? Jah, seda ma ei saa kasutada tõesti vist kellas. Alus ma ei ole muidu proovinud, äpp on ju kellas olemas, peaks proovima. Võib-olla saab kasutada, ma siis proovin järgi. Need Amazfiti kellad, millel on ka siis ChatGPT-ga või nende põhinev nii-öelda assistent, need töötavad küll, toetavad ainult suuri keeli, inglise keelt ja saksa keelt ja mingid selliseid. Ja ma pean tunnistama, ma ei ole ammu nüüd rääkinud nagu päriselt kummagagi, aga siis peaks ka rääkimise jälle ette võtma, miks mitte ka kella sees. Mina võin ka toetada seda mõtet kindlasti, et pärast seda, kui ma tasulise konto tühistasin omal OpenAI-l, siis ma olen kasutanud paralleelselt
Geminit, OpenAI-d ja need on ikka läinud ChatGPT-d ja väga sarnaseks läinud ja tegelikult Claude'i ka. Claude on ka väga heal tasemel. Olgu, aga me rääkisime Honorist, tõmbame joone alla. Meelis, meenuta meile veel ikkagi, millega ta nüüd Eestis, mis hinnaga ta Eestis müügile tuleb see Samsungi konkurent? Elisas on ta praegu soodushinnaga, mis ilmselt jääb pidevalt selliseks 1699 eurot. Mõnest miks sa arvad, et ta jääb? Sellepärast, et üldiselt sellised asjad ei saa kallimaks minna, need lihtsalt ei ostetakse sellisel juhul. Ei kallimaks, ma mõtlen, et kas odavamaks? Odavamaks kindlasti läheb jah, aga ma mõtlen kallimaks tagasi. Mõnikord on see, et kui on soodushind ja see orodaks tuleb tagasi tavahinna peale. Et seda ilmselt ei juhtu ja mõnest üksikust e-poest saab ka veidi odavamal 1575, vist kui mälu mind ei peta, aga ühtegi sellist päris kuulsat tuntud e-poodi, mille sooviti julgeks, kes müüks seda odavamalt kui 1699 esimese hooga, sama hinnaga müüakse küll. Mul silma ei jäänud, aga eks see aeg võtab. Et selles mõttes, et Samsungi telefon on e-poodis 1500 kanti, aga sa pead arvestama, et operaatorite juures sa pead ikkagi paar tuhat maksma sellest. Ja see käärid on Samsungil väga suured e-poodide ja siis ametlike partnerite vahel. Selge pilt. Jätke siis meelde, vaadake järgi ja võrrelge, kui olete ostmas volditavat telefoni. Kui hinnast rääkis, ma panen siia lõpule selle mõtte, et tegelikult just see, et meil on kaks head volditavat telefoni, mis on operaatorite juures ja mille mõlema hinnad on tegelikult märgatavad odavamad, kui nad olid eelmisel aastal, siis see surub hinnad alla, konkurents töötab ja võib-olla kui Google ka tuleks oma telefoniga see turule rohkem, surub veel hinnad alla ja lõpuks me saamegi ikkagi selle telefoni, hoolitava telefoni nagu mitte enam sellise hinnaga nagu vanasti oli, vaid juba läheb sinna tavaliste ultratelefonide piiridesse ja tegelikult ongi ju nii Honor kui Samsung on öelnud, et nende müügid on ikkagi eelmise aastaga võrreldes mingi 50-60% suuremad kui volitavate puhul. Samsung on muidugi tunnistanud ka seda, et päris paljud osad on tulnud üle iPhone'i pealt ja väga paljud on tulnud Samsungi enda ultrate pealt, mis on nagu tegelikult sama firma piires nagu juba teise segmendi kaotus, eks ole, nii et aga näitab see seda, et see volitavad telefonide segment on elu sisse saanud ja kui aasta pärast võib-olla räägime siin volitavast iPhone'ist, siis saab eriti suure hoo sisse, eks ole, nii et eks me algus on tehtud. Nii, selge pilt, lähme siis järgmise teema juurde ja võib-olla millest ja miks me räägime. Ma juhatan omalt poolt niimoodi sisse, et mõni aeg tagasi potsatas mu kirjakasti üks veider kiri. Mõtlesin, okei, see on küll õngitsemine või pettus. Saatjaks oli Glenn Pilvre ja sisu oli, et umbes, et WhatsAppi ma ei saa, et suhtleme muud moodi. Aga siis tuli välja, et see ikkagi oli Glenn. Ja see ei olnud õngitsemine, keegi ei olnud Glenni nimel. AI ei üritanud nagu Glenni nimel siis minult küsida, et laene mulle palun 10 või 100 eurot või midagi sellist, vaid tegelikult Glenn, sul olid päriselt probleemid. Mis probleem sul oli? Jah, ma võin muidugi öelda loomulikult, mis probleem oli ja kogu selle pika jutu kokkuvõtteks, mida ma võib-olla hakkan nüüd rääkima, ega seal midagi tarka ei olegi nagu järeldada, aga mõnes mõttes võib siis oma emotsioone proovida nüüd taastada, et probleem oli see, et ma võtsin testimiseks järjekordse telefoni, see oli siis Galaxy S25 Edge, see on see õhuke telefon. Ja arvasin, et kuna ma seda nagu päriselt ka kasutan, siis panen päriselt kõik oma kontod sinna sisse kenasti, et muidu teatavasti testtelefonidega nagu see, et lülitad korra sisse, teed 3 pilti ja siis katsud ühes ja teises käes ja siis on mulje olemas, aga et siis oleks nagu päriselt ikkagi kasutaks ja suhtaks seda muu hulgas siis WhatsAppiga. Ja seal WhatsAppi puhul saabus siis mulle üsna varsti teade, eks te tehta siis kui te uut kontot teete uues seadmesega, logite oma telefoninumbriga sisse ja siis ta reeglina küll küsib valideerimist mingisugusest eelmisest seadmest või et tuvastada, et see olete ikka siis täpselt see inimene, kes te väidate, et te olete. Ja siis protsess päädis sellega, et ta jäi nagu ühendama, ehk et sealt tuleb see viimane ekraan, kus siis juba kõik sinu vestluste ajalugu ja kõik on taastatud. Kõik on nagu tore, et tere tulemast siis jälle oma toredas uues seadmes meie WhatsAppi rõõmsasse perekonda. Ja siis tuleb see connecting screen, kus siis edasi peaks tulema siis nüüd see lõplikult sinu see kodu ja ekraani vaade. Ja vaat sealt enam edasi midagi ei juhtunud. Ja siis ma olin kannatlik, mõtlesin, et las ta siis connectib seal siis mõnda aega, aga ilmselgelt sinna see ka jäi. Ja siis läksin vaatamas siis veebiliidesest, et logiks siis veebist sisse. Ja siis veebist sisse logides öeldi mulle, et me saadame sulle nüüd siis äppi selle koodi, et toksi see kood ja siis valideerime ennast veebis. Siis ma võtsin oma eelmise telefoni, milleks oli siis Pixel 9 XL
ja siis sealt oli mind juba välja logitud ja sealt ma ei saanud enam sisse logida, sest et ma jõudsin täpselt sama kaugele ehk et ühendamise ekraanini. Ja siis ma hüppasin veel, mõtlesin, et olen nüüd kaval, et Macis oli mul veel äpp lahti, et hüppan siis Maci äpi juurde, et äkki ma sealt olen veel sees. Aga äpis oli juba ekraani peal teada, et esines tundmatu error ja mind logiti välja minu kontolt, et palun nüüd logi uuesti sisse. Tundmatu error. Siis kui ma hakkasin sealt sisse logima, siis loomulikult küsiti jälle, et tore tulemast meie sekka, palun pane telefoni äpist kood, et kinnitada, et sa oled ikka sina. Ja telefoni äpist koodi oli mul väga raske panna, sest et sealt ei läinud ju mitte midagi edasi. Ja põhimõtteliselt olin ma igalt poolt välja logitud ja täpselt nii oligi. Ja siis esialgu muidugi tegin seal restarte ja installisin ja kõik võimalikud meetodid ja proovisin ka siis seda, et ma ei taasta oma ajalugu, et teatavasti WhatsAppi sisse logides telefon küsib, et kas sa tahad oma vestluse ajaloo taastada, see on sul näiteks Gmaili kontoga seotud, see on siis kuskil Google'i pilves, ma saan aru. Siis ta taastab selle ja kõik nagu läheb hästi. Ma ütlesin, et palun ära taasta midagi, et logi mind lihtsalt sisse. Aga ühesõnaga see kõik ei jõudnud mitte kusagile. Ja siis hakkas selle saaga teine peatükk suhtlemine kliendi toega. Aga enne kui sa sinna lähed, ma küsin korra veel seda, et tavaliselt on teise kanali kaudu enda tuvastamine, et palun kinnita telefoni äpist sisse logimine. Et on mingid alternatiive veel, Google'i kontos on tihti see, et sul on mingid varukoodid, sul on võib-olla mingi helistamine, sõnumi saatmine. Kas WhatsApp ei paku siis muid alternatiivseid viisi? WhatsApp pakub kõigepealt selle esmase valideerimise just täpselt niimoodi, et kui sa lähed nüüd uude seadmesse või mul oli siis juba selleks vana seade tagasi, panin siis oma Pixlisse uuesti, et logi mind sisse, siis ta tahabki mind kinnitada, küsib minu telefoninumbri ja siis valideerib ära, et see olen mina. Ehk et ta kinnitaski ära, et see olen mina ja siis ta taastas selle minu varukoopiad või siis ei taastanud või mis iganes. Aga ma ei saanud enam sinna äppi sisse, ehk sealt see kõige viimane ekraan oli see viimane mingi connecting ja sinna jäi see rippuma. Ja muidugi ma üsna ruttu paigutati mind ka sinna lahtrisse, et ma olengi potentsiaalne kriminaal, sest varsti ütles mulle juba veebiliides, et ma olen proovinud liiga palju. Kogu aeg logib sisse mees. Tõmba nüüd natukene tagasi ja proovi homme uuesti. Et see faas saabus ka, nii et siis juba öeldigi, et enam ei ole sul üldse mõtet torkidagi. Ja siis ma muidugi kaevasin ka natukene interneti avarustas ringi ja sain ka erinevaid vastuseid, sest ma ei olnud päris üksi selle probleemiga, aga ega mingit lahendust nagu ei pakutudki ja üks lahendustest oli ka see, et oota vähemalt, ma ei tea, 48 tundi või 72 tundi, et äkki siis midagi juhtub, et ära kogu aeg nii-öelda uksele prõmmi, et kui sa jäädki sinna prõmmima, siis võib-olla juhtub, et sa ootad nagu aasta. Aga ühesõnaga ma kirjutasin siis ka kliendi toesse selle oma mure ära ja proovisin olla ka võimalikult põhjalik nagu kohe, et ma ikkagi kõik selgitan ära, mis mul täpselt siis juhtus. Ja esmane vastus tuli väga ruttu ja väga viisakalt kohe vastus ka teatas, et see on AI ja ütles, et loodetavasti ma nüüd ei solvu, et see on AI ja tundis mulle väga kaasa ja saab aru, et ma olen frustreerunud ja nii edasi. Ja oli väga, väga tore, niisugune keelemudelikult kaasatundev vastus, kes siis ka muidugi suunas mind lugema siis läbi kõik need korduvate küsimuste artiklid ja nii edasi ja edasi. Ja ma vastasin siis AI-le, ütlesin, mis ma kõike tegin ja siis vastas ikkagi mulle jälle AI ja tegelikult vestles minuga täitsa nagu sisukalt, aga siis küsis ka juba üsnagi siukseid mõttetuid küsimusi ka natukene, et küsis, et kas mul seal mingi 2-astmeline autentimine on sees ja ma ikka lülitaks selle välja ja kas ma ikkagi proovisin veel seda ja teist ja kolmandat seadet ja mida ma tegelikult olin nagu teinud, nii et ma ei saa selle AI kohta öelda midagi halba, aga ma olin ikka järjekindel ja ütlesin AI-le, et kõike ma olen juba teinud ja vaat siis ütles AI mulle, et nüüd ikkagi tuleb inimesel sekkuda. Ja AI siis tegi mulle pileti ja saatis siis küsimuse edasi inimestele. Siis läks natuke kauem aega, mingisugune umbes päev. Ja siis ma ei tea, kas mul vastas nüüd AI level 2 või mingi inimene, kes siis ütles, et palun saada mulle ekraanipildid oma nagu asjadest, et siis me saame nagu paremini aru nüüd, et milles see probleem on, et me oleme ikka happy to help ja bla bla. Ma väga rõõmustasin, nii. Kuidas sa suhtlesid nendega e-maili kaudu? E-maili teel, et ma ikkagi jõudsin sealt lõpuks, ma ei mäleta, kas see oli nüüd äpist või veebist. Kui sa oled järjekindel, loed need faktid või need korduvad küsimused läbi ja ikkagi paned igale poole linnukesi, et mitte midagi ei aita.
siis on võimalik jõuda sest selle nagu support'i aknani. Ja viimane nagu confirm sellest support'i aknast on ka veel see, et kõik muu ei aidanud, kas tõesti saada sõnum. Ja no siis sa jõudsid selle AI vastajani. No ühesõnaga siis see inimvastaja, kes siis hüppas või ilmus ka välja ja küsis siis minu ekraanipilte. Ma panin siis mobiilist need ekraanipildid, kuidas see ühendamise ekraan siis jääb rippuma ja siis ka selle unexpected oli see error ja isegi mitte unknown, aga unexpected errori pildi, et vaat sellised pildid ja edasi me enam ei saa. Ja siis läks ka umbes päev aega. Ja siis tuli mulle siis inimvastus selline, et noh, ma tõlgin selle nüüd küll eesti keelde, suhtlus käis ikkagi inglise keeles. Aga et õnnetuseks me siiski ei saa praegu chati või emaili teel anda supporti seadmega seotud murede kohta. Vastuseid sellele teatele me enam ei loe. Aitäh, et mõistate. Nägemist. Aitäh, et sa mõistad. Uks pandi kinni. No siis ma kirjutasin, et ma läksin nüüd natuke nagu tigedamaks, et see oli nüüd küll väga huvitav vastus, et seda keegi ei loe, aga noh, ilmselt noh, tõesti seda keegi ei lugenudki, sest sellele enam mul vastust ei tulnud, mis ma sinna saatsin. Nii et mul löödi see uks kinni. Siis ma kirjutasin supporti uue kirja, kus ma viitasin sellele eelmisele ticketile ja see jäi täiesti vastuseta. Nii et ilmselt see siis viidi kokku juba sellega, et see hull prõmmib seal ukse taga ja ahistab mingite piltidega, talle ei tohi enam vastata. Ja no põhimõtteliselt ma ei jätnud jonni, ma kirjutasin ka täiesti värskelt veel uue kirja ja sellele tuli jälle need AI vastused ja siis ma proovisin jälle jõuda supportini ja inimvastust seal ei tulnud. Ma oleks juba hulluks läinud selle peale, ma ei oleks suutnud. Siis läks mööda muide päevakene ja siis tuli mulle kiri, et tere tulemast kasutama meie suurepärast supporti teenust. Kuidas te jäite oma teenusega rahule? Et kas te oleksite nõus tegema väikse survey selle kohta, kuidas teie kogemus oli? Nii, siis ma tegin survey selle kohta, et kuidas kogemus oli ja seal oli ka võimalus kirjutada, et kogemus oli erakordselt mitte rahuldav. Ja ka kommentaar, millega ma siis loomulikult täitsin ära ja kirjutasin, et enam mõttetumat ajaveetmisviisi on raske ette kujutada, kui suhelda WhatsAppi supportiga. Ja see, noh, saatsin selle ära ja sinna ei saabunud mingit vastust, aga mul tuli neid kogemuse küsimisi täpselt 3 tükki, sest ilmselt kõik minu pöördumised trigerdasid lõpuks selle kogemuse. Nii et kui mul läks umbes tund-paar mööda, ma sain uue kirja, et tere tulemast, kasutame jälle WhatsAppi supporti. Kuidas oli teie kogemus sellega? Nii et mul on praegu postkastis siis umbes kilomeetri pikkune lõim WhatsAppi supportiga ja kogemuste jagamisega ja kõik see päädis mitte millegagi sealt poolt lõpuks. Ja ma lõingi tegelikult käega, installisin omale Signali ja siis proovisime ka Meelise meelitada Signalipaati, aga see osutus meil natuke keeruliseks. Et noh, Ants on Signali kasutaja ka, et mõtlesime, et teeme siis sinna gruppi ja räägime seal ja umbes nädalapäevad siis ma olingi rahulik. Ja täpselt nii juhtuski, et kui see nädalane rahu sai mööda, siis ma korraks mõtlesin, et ma siis proovin WhatsAppi sisse logida. Ja siis ma sain WhatsAppi sisse logida. Ja sa ei teinud vahepeal midagi, sa lihtsalt istusid. Ja nüüd sa tegelikult ju ei tea tegelikult, kas see lihtsalt nagu läks ise või siis keegi ikkagi vajutas midagi seal teise pool, eks ole, sinu vingumise peale. Ja no fakt on see, et see probleem oli seal pool, et ilmselt see kontol jäi mingisugune piirang kusagile peale, aga ei tulnud ka mulle sealt poolt mitte ühtegi vastust, et me parandasime selle probleemi ära. Noh, põhimõtteliselt mitte midagi. Nii et kokkuvõttes võiks öelda, et kogu see kliendi tugi ettevõttel, kellel on ju miljardeid kasutajaid, nagu on täiesti kasutu, noh nagu totaalselt kasutu. Et see nagu mõnes mõttes näitabki sellist absurdsust tegelikult nende suurte firmade või ettevõtete puhul, et nende ärimudel on nagu üles skaleeritud hulgale ja ilmselt ka sellele, et see nende teenus toimiks, mida ei saa sugugi pahaks panna, et samamoodi nagu Google'i teenused ja me kõik oleme harjunud ju need toimivad, et väga harva on meil vaja ju mingi probleemiga kedagi tülitada. Aga kui see hetk tekib, et on vaja tülitada, siis lähevadki asjad ilmselt väga keeruliseks ja võib-olla see ei olegi ainult WhatsApp, see on ka võib-olla kõigi nende teiste suurte probleem, et kui sul on mingisugune probleem, siis sina kui üksikisik, kes on seal 1 miljardist,
piltlikult öeldes ei huvitagi kedagi, aga tekib siis küsimus, et miks te siis üldse sellist support'i pakute, tsiteerides Kreisi raadiot, et mida te kurat ehitate, kui te ei ehita, eks ole, et mis mõte sellel support'il üldse on ja siis miks mõte on pärast küsida veel mingisugust küsimustikku, et kuidas ma jäin rahule selle teenusega, kui üle-eelmine kiri oli, et sellele kirjale me enam ei vasta, eks ole, noh et see kõik on nagu tragikoomiline pehmelt öeldes. Kokkuvõttes on tragikoomiline ja ka tegelikult düstoopiline, et selline on reaalsus. Mäletatavasti see oli tegelikult väga kõva edulugu. WhatsAppi ostis ära Facebook mingisuguste miljardite eest, kui WhatsAppil oli juba üle miljardi kasutaja maailmas ja nende nagu meeskonna suurus, inseneril oli ikka veel 20-30 inimest meeskonnas. Ja see oli erakordne edulugu, et nad suutsid 20 inimesega teha äppi, mida kasutab miljard inimest. No ja nüüd aastad hiljem on ju, nüüd on kasutajaid peaaegu veel rohkem miljardeid, ma ei tea, üle 5 miljardi vist viimaste numbrite järgi. Ja sinu lugu illustreerib seda, et asjad lähevad vahepeal katki ja nad ei ole investeerinud, ma isegi kujutan ette, kuidas nad investeeriks 5 miljardi kasutaja toesse, et see on kõik AI ja see on, kui sa jooksed vastu seina, siis AI ütleb sulle, et me enam ei vastu su küsimustele nägemist. No, ma ei teagi, kas see oli AI, kes vastas, et me enam ei vasta su küsimustele, see võis vabalt nii olla, aga ikkagi ma jään nagu ikkagi oma sellise küsimuse juurde, et noh, et kui üldse on kliendi tugi juba olemas, no siis oleks nagu mõistlik, et see nagu midagigi teeb, aga no praeguse seisuga see oli nagu täielik ajaraisk, ressursiraisk ja nagu ei pakkunud ju mitte ühtegi emotsiooni peale frustreeriva. Et see kõik oli nagu nii naljakalt halb ja noh, pärast seda, kui siin on saadetud pikalt erinevates formaatides saata veel küsimustik, kuidas see jäid rahule kliendi toega, no ma ei saa aru, millise koosoleku laua taga selline idiootne mõte üldse saab tulla, eks ole, et kui me teeme asja, mis niikuinii ei tööta, miks me hakkame küsima, kuidas see sulle sobis, et kui ma teeks täna mingisuguse ettevõtte sellise kliendi toega, siis ma arvan, et see ettevõte ei jõuaks väga kaugele. Aga võib-olla see küsimine ongi selline tagasiside väike võrk, et noh, sinna esmatasandi kasutaja tukke, noh, seda ei tehtagi lollikindlaks. Ilmselt osa kasutajaid ongi, et jääb abita ja jooksevad peaaegu vastu seina. Ja siis, kui nad hakkavad andma neid 5 tärnist 1 tärn või mis sul miinimum oli, mis sa said anda, et siis tuleb välja, et noh, sellel inimesel on ikka päriselt jama ja tuleb kuidagi teda aidata. No võib-olla, et noh, see probleem ilmselt oleks paljude ettevõtete puhul, kellel on palju kasutajaid, noh esimesena võib-olla müüjatest rääkides kindlasti meenub Amazon, et samamoodi ikkagi, kui sul on ju mingi probleem, siis see robotite võrgustik on seal üsna suur. Aga teistpidi ma pean ikkagi nende kiituseks ütlema, et nad ka lahendavad, võib-olla siis juba täna lahendavadki robotid neid probleeme ka ikkagi nagu hästi, et noh, kuna seal on mängus reaalsed tooted, siis pigem minu personaalne kogemus kinnitab seda, et ikkagi sinuga tegeldakse, et noh, kui sa ei saa midagi kätte või sul läheb midagi katki või mis iganes, siis võib-olla see algus on ka jah, natukene keeruline sinna jaole saada, eriti kui müüjaks on keegi, kes on väljaspoolt, näiteks Amazoni, eks, et keegi vahendab, noh Amazon vahendab kellegi probleemi või nii-öelda müüb kellegi toodet ja siis vahendab sinu probleemi seal vahel, siis tegelikult võib minna sellega keeruliseks, aga see ikkagi suures pildis nagu töötab. Aga ma tahaks nagu rõhutada just seda, et kui ikkagi teha täna mingi teenus, siis kliendi tugi seal taga on väga oluline juhul, kui seda tuge peaks minema vaja, et kui seda ei lähe vaja, siis inimesed sinna toeni ei peagi jõudma, aga noh, samamoodi nagu noh, ma võiksin meenutada oma kokkupuuteid jutumärkides armastatud ettevõttega Bolt, kuhu vist ma olen ka pöördunud ükskord kliendi toesse, see juhtus vist 4 aastat tagasi. Ja siis oli vist probleem, et Huawei telefonil ei olnud Bolti äppi, me olime sõbraga kuskil mototripil Poolas või kuskil kaugel ja tahtsime rentida siis elektriratast ja siis ma selle jaoks spetsiaalselt tõmbasin siis Bolti äppi, et tõuksi rentida kuskil Danskis. Ja siis selgus, et Huawei äpil tol hetkel Boltil ei olnud siis seda tuge, et saaks rentida tõuksi ja siis ma kirjutasin neile, et mis nüüd toimub, et kas ma kuidagi saan ja noh, seda vastust ma ootan siiamaani.
nii et noh. See on ka selline küsimus, sellele ei peagi vastama. Ei no jah, aga no pagan küll, kui ma tahan teie ratast nagu rentida. Sellist tüüpi teenuste põhiprobleem on ikkagi see, et kui sa võtad rendiauto ja sul on kuskile kiire ja siis näiteks ma lähed lennujaama ja siis midagi juhtub. Ja siis ei ole nagu sul mitte kuhugi helistada ja sa pead lootma, et keegi chatis vastab, et see on nagu see level nagu klienditeenus peaks olema nagu füüsiline. Ja no siin meenub mulle kunagi IFA-l Berliinis käies, mul oli probleem mingisuguse kiiremini sõitma rolleriga, mis ka ei õnnestunud ära parkida kuskile regiooni. Ja tegelikult täitsa toimis, seal võttis vastu inimene ja lahendas minu probleemi. Et ma ei teagi, kas rendiautode puhul jah, selliste lühirendi puhul, kui olemas see kliendid on. Citybil on olemas inimene, nii et. No, aga ühesõnaga, see on väga oluline kiht ikkagi mingisuguses teenuses. Noh, kui sul on tõesti võib-olla miljard kasutajat, siis ongi sul võib-olla ükskõik, sest niikuinii toru, millest raha sisse voogab, on nii suur, et kas see üks kasutaja seal jookseb peaga vastu seina või just see ei oma mingit tähtsust. Aga kui sa ikkagi ettevõtete alustad, siis noh, ma nagu panustaks kliendi toesse nüüd küll. Et selline siis kogemus, mis jah, ma ei teagi, on see õpetlik või mitte, võib-olla õppida tasub nii palju, et kui teil on erinevaid seadmeid rohkem ja tahate siis järjekordsest neist panna WhatsAppi konto, siis arvestage, et võib-olla nädal aega te sinna sisse ei saa. Ja siis mõelge 2 korda üle, kas ikkagi seda kontot sinna viia. Sest ma praegu küll mõtlen, et no jah, ma siin just võtsin muide testiks ka iPhone Airi, millest saame rääkida võib-olla järgmine kord ja ma ei ole sinna WhatsAppi kontot praegu teinud. Ära tee, ära riskeeri. Tule käi näksu mängida. Kas tasuks seda teha või mitte, et võib-olla jah, kui ma nüüd selle järjekordselt sinna teen, siis juba lüüakse uks veel kõvema paugu või kinni, et mine see tea. Jaa, selge pilt. Ülevaade siis Glenni võitlusest WhatsAppiga. Õnneks sa ikkagi oled tagasi siis WhatsApp-laste seas. Ja tänase saate lõpuks mõtlesime, et korraks mainime paari kirja, meil ikka laekub meie kirjakasti neid erinevaid küsimusi, kommentaare ja jagamisi. Ja miks me muidu ootame kirju, kui et ikkagi jagada seda ka teiega, head kuulajad. Esimene kiri, mida me mõtlesime võiks jagada, on Erkilt ja Erki kirjutas meile ühe vihjega, mis on võib-olla mõnede jaoks tuntud, mõnede jaoks täiesti uus ja puudutab siis seda, kellel on kodus Windowsiga arvuti. Teatavasti on siis praegu see õige aeg, kui Windows 10 uuendada Windows 11 peale, sest et hiljutisest ajapikendusest hoolimata Windows 10 eluiga on lõppemas. Ja vanadel arvutitel jällegi on piirang tihti, et Windows 11 sinna peale ei saa paigaldada. Erki kirjutab, et ta jagan ühte lihtsat nippi, kuidas kerge jõuga vanale arvutile, mis tavapärast Windows 11 sobivuse kontrolli ei läbi, siiski Windows 11 sinna peale saada. See on siis programm nimega Rufus, millega saab luua Windows 11 installiga puuditava USB pulga, millel on masina sobivuse kontroll välja lülitatud. Ja see on lihtne võimalus enda ja perekonna arvutite eluiga pikendada. Ja Erki jagab ka seda, et ta on seda oma tudengist lapse arvutiga järele proovinud, vanem masin, kus on vaja ainult internetis käia ja kodutöid teha ja täitsa toimib, Windows 11 on peal ja on järele proovitud. Ja see tegelikult töötab väga lihtsalt, et kui sa tõmbad Microsofti lehelt alla siis selle ISO faili, mis on siis see Windows installimeedia, millest saab teha pulga või plaadi ja installida omale Rufuse nimelise tarkvarajupi, mis siis formatib ja tõstab need õigetesse kohtadesse nagu pulga peal need failid, siis seal Rufuse interface'is on olemas linnuke, mille sa pead ette panema, et mine mööda nendest piirangutest, eks ole. Mina ei ole seda kasutanud, ma olen kui Rufus kasutanud Windowsi meedia tegemiseks lihtsalt mugavuse pärast, aga mitte selle pärast, et mul oleks vaja nendest asjadest mööda minna. Ja kui see töötab, on väga hea, aga siin tasub alati silmas pidada seda, et Microsoft võib mingi hetkel teha mingit muudatus nii, et see värk enam ei töötaks. Nii et praegu hetkel ta töötab, aga kestab kui kaua. Mina tahaks võib-olla jagada siin ka ühte lugejakirja või kuulajakirja, mille ma plaanisin ise kirjutada, aga ma ei ole jõudnud kirjutamiseni, aga see haagib selle teemaga, millest eelmine kord oli juttu, nimelt DJI drooni ülekaalulisusest. Et selle drooni on siin ka erinevad inimesed lahti kruvinud ja siis leidnud sealt seest sellise suhteliselt suurepoolse hea kvaliteediga kõlari, mis kaalub umbes 3 grammi.
see on nüüd teatava tormi veeklaasi selle põhjustanud, et miks DJI sinna selle kõlari pani, sest et selle probleemi teine külg on ka see muide, et Austraalia lennuamet on öelnud väga radikaalselt, et nemad on ameeriklaste ja Kanadaga ühes paadis ja Mini Pro ei ole mingi Mini Pro ja kaalub üle 250 grammi ja suunab kõik eksamitele, kes tahavad sellega lennata. Seega Euroopa on täna ainus piirkond maailmas nii-öelda, kus siis see mingisugune tolerantsi jutt üldse pädeb ja seetõttu on inimestel väga suur huvi, mis seal drooni sees on. Ja nüüd on siis leitudki sealt, et seal on kummalisel kombel mingi suuremapoolne kõlar, et kõik muu on tehtud pigem väiksemaks ja õhemaks ja nii edasi ja noh, mikrogrammidega on siin üle kaalunud erinevad mehaanikahuvilised kõik komponendid, nii et see on nagu ka selline, kuidas ma ütlen, tragikoomiline nüanss, et miks otsustas siis DJI sinna sisse panna sellise raskema kõlari ja see siis purustas nende kaalupiiri. Sellise kirja ma tahtsin kirjutada selle jutu peale veel. Väga huvitav otsus tõesti. Üks kiri on meil veel, et Kristjan küsib, miks telefonitootjad ei võtta arvesse kaamerakühmu, kui nad annavad siis telefonide mõõte ametlikke ja siin on nagu mitu põhjust. Üks põhjus on see, et tegelikult ilma kaamera muuta saab näidata kuni 2 korda väiksemaid numbreid, eks ole, et lihtsalt nagu ilusad numbrid. Teine asi on see, et praktikas kaamerakühm mind vähemalt ei häiri, et kui ma hoian telefoni käes, mind huvitab ikkagi see osa, mille ümbert ma kinni hoian. Ja see, mis toimub selle ülemise otsas, kus kaamera on, noh, kui see, et see on 8 või 6 sentimeetri asemel 10 või 12, mind otseselt väga ei morjenda. Mind võib-olla rohkem morjendab see, et kui see kaamera väga suureks läheb, siis ta kipub minema top-heaviks, et see ülemine osa võib minna raskemaks, ta hakkab nagu käest ära kallutama, eks ole, telefoni. Aga mul ei ole nii kitsaid teksasid, et mind häiriks see kaamerakühm nagu taskus ka, eks ole, et see ei ole probleem. Ja muidugi siin on ka füüsika, eks ole, et kui me teeksime selle kaamerakühmu väiksemaks, siis lihtsalt kaamerad oleks palju kehvemad, eks ole, nagu me praegu väga uhkest telefonide puhul näeme. Aga põhiline on just see jah, et kui 90% sellest telefoni pinnast on ikkagi 8 mm ja siis 20% on 12, siis me ilmselgelt nagu vaatame seda osa, mida me tegelikult kasutame rohkem ja mis meie käes nagu oluline on. Jah, samas ma ütlen, küsimus on tegelikult õigustatud, sellepärast, et kui mul näiteks oleks parajasti robot tolmuimeja, mis muidu on, ma ei tea, 8 mm paksune, aga siis peale seal mingisugune meetrine torn ja siis ma ütlen, et see tolmuimeja on 8 mm paksune, aga ta ei mahu mitte ühegi laua ega riiuli alla. Seda on kusjuures juhtunud. Ja seda on juhtunud. Mul ka, see on tõsine häda. Just, ja mõtlen selles mõttes ka seda on juhtunud, et tolmuime tootja ütleb ilma lidari kopsikuta mõõdud ja siis inimene mõõdab ära ja ütleb, et mahub voodi alla, tegelikult ei mahu, eks ole. Muideks IFA-l näidati mitut uut robotid, mis tõmbasid lidari sisse. Nii et kui nad avastasid, et madalam asi on. Tõsine innovatsioon. Tehniliselt nad nagu veits valetavad, aga samas nagu ei valeta ka, aga et see on nagu turunduslik trikk, mis tegelikult ei ole probleem minu jaoks. No telefoni puhul sa ei pea seda sinna kappi alla lükkama, eks ole, see taskus seda nagu mahub reeglina. Kuigi huvitav oleks täiesti võrrelda nüüd lipulaevasid Apple'ilt, Samsungilt ja teistelt päris paksusega, aga neid mõõte on väga raske leida, ei arvustuste juurest kui tootja lehekülgedest leiab kohti, kus inimesed on ise ära mõõtnud, eks ole. Ka selle Honori telefoniga ja selle Samsungi volditavaga on ju tegelikult see, et see kaamera on ikkagi tohutu suur. Samsungi puhul muideks on see veel suurem, ta on sama suur täpselt. Kuna Samsungil on ta lihtsalt kitsas, siis ta tundub suurem kui Honoril. Tegelikult on nad enam sama suured. No ma ei imetleks, et võib-olla kui varsti muutub see selliseks, nagu oli omal ajal, kõik mäletavad siuksed, kes on piisavalt vanad, nii-öelda neid väikseid seebikarpe, mis olid siis fotoaparaadid, mis muidu olid nagu mingisugused suitsupakid või mis iganes. Ja siis voltis välja sealt selle meeletu 12-korne zoom. Just, et tegid mingi klõps ja siis oli see teleskoopkõrud. No vot, et tegelikult miks mitte ka panna siis telefonile lõpuks selline päris objektiiv taha, et kui ma tahan pilti teha, vajutan nuppu ja sealt lendab selline torn välja lupsti. Samsung tegi ju kunagi kaameraid, millel oli põhimõtteliselt telefon taha kleebitud, eks ole, et nad üritasid, aga ei õnnestunud. Selge pilt, selline oli tänane Geeniuse digisaade, siin olid Glen, Hans ja Meelis, me tõmbame tänaseks otsad kokku, jääme ootama põnevaid uudiseid, teateid, aga ka teie kirju aadressile digisaade@geenius.ee ja oleme tagasi juba 1 nädala pärast. Saadet toetab Volkswagen, luues elukestvaid suhteid.